Et ass natierlech schwéier, wann ech nach a mengem Bien wunnen, mat Kanner, Déieren etc, fir d'Haus dann ëmmer op Top-Niveau ze halen. Dat ass scho richteg, mee bei der Visitt soll d'Wunneng oder d'Haus schonn opgeraumt a propper sinn. Ech proposéiere vu menger Säit dofir, menge Clienten d'Visitten op fix Deeg ze leeën. Dat heescht, dass ech dem Keefer proposéieren, ee bis zweemol d'Woch ze kommen, och mol eng Kéier samschdes. An dass ech da virbereede kann, mee dass dat just déi fix Deeg sinn an net einfach au gogo einfach mol laanscht kann. Wat ass dann dee beschten Zäitpunkt fir eng Visitt ze man? Et soll ee scho kucken, dass een dem Keefer och erlaabt sech e richtegt Bild dovunner ze maachen. Et muss een also net onbedéngt an der Stousszäit kommen, wann den Haapttrafic virun der Wunneng ass, mee et soll een awer och elo net kommen, wann eng Kaméidisquell, déi ëmmer do ass, déi dann ausgerechent an deem Moment dann net de Fall ass. Soen elo einfach, dass een um nuets um 3 Auer géif elo um Flughafen eng Visitt maachen. Et soll ee schonn dem Keefer d'Méiglechkeet ginn, sech e richtegt Bild ze man. An um Blog vum Wiwi fënnt een do och eng ganz Partie gutt Rotschléi, wéi ee sech kann do presentéieren. Mee et gëtt dach ëmmer gesot, datt all Dag en Dommen opsteet. Da mussen déi alleguer bei meng Konkurrente goen, well ech muss éierlech soen, ech hunn nach ni en Domme begéint. Och fir de Keefer ass et e groussen Invest an ech mengen, déi meescht Leit informéieren sech am Virfeld. Also et muss een net domadder rechnen, datt et dee gëtt.